Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Pesta Kesenian Bali, PKB kaping 47 warsane mangkin, Dinas Kebudayaan Buleleng nyiagayang tim sane pacang ngamiletin jantra tradisi sane kantun kadautin olih yowanane ring tepengan mangkin. Plalianan selodor utawi gobak sodor, deduplak, tajog utawi egrang, miwah balap trompah pinaka plalianan tradisional sane patut kalestariang, tur sawatara kawentenannyane kantun karaksa becik miwah kalombaang ring lomba jantra tradisi Pesta Kesenian Bali. Selodor miwah balap trompah muatang pasikian miwah selah pamargi saking anggota tim mangdane sida ngembas dados jayanti. Lianan punika, tajog miwah deduplak muatang kaseimbangan miwah kacepatan mangda digelis muputang lomba. Silih tunggil krama sane maplalianan deduplak Agus maosang jantra inucap patut kalestariang mawinan muatang pasikian anggota, utamannyane malarapan pelatihan ring genah sane belik tur madaging bias. Untuk persiapannya palingan fisik dan setiap latihan kami selalu latihan deduplak supaya lebih mendominasi atau lebih seimbang dan terbiasa dalam bermain deduplak. Kepala Bidang Sejarah dan Cagar Budaya Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng Nyoman Widarma maosang, jantra tradisi PKB warsane mangkin, tim sane pacang ngangganin Buleleng sampun mataki-taki salami abulan sadurungnyane, inggian fisik wiadin mental. Suang-suang tim kasiagayang antuk petang soroh peplalianan tradisional inucap. Sudah pasti empat cabang ini seperti yang tiang sebutkan tadi, untuk selodor putri itu pesertanya satu regu lima orang dengan cadangan dua. Kemudian terompah putri juga lima orang, cadangan dua. Nah, sedangkan deduplak sama tajog putra itu pesertanya empat, cadangan dua. Itu berbeda. Dane ngaptiang tim sane pacang maplalianan sida ngicenin pamargi pinih becik majeng Buleleng. Jantra tradisional sida dados silih tunggil cabang olahraga sane kaguyub olih KONI Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.